musiki kibagendi yantumike kibagendi onyetaiya na wangu mutumika on record no musiki kero kende osoro koso musiki osero no osoro kuru UDA mbaye kerwe nyonga mo egaboriga bacho mugusie achamo because osoro outrightly is on record goteba ngere moinari asaru bukimambo yete moinoga mbono bakwareka bakubeka chinko. Don't you think a lot is needed kuja kubeka mugusio yo igamo tumaye kwana ne sauti yemo na kena bwaro esabari ya kilomita 100 uwanza na step wentangani tuansire tuwarigereyi tuwaroti ntu twajite mpaka Kisii Town Capital Hotel roundabout yari tukanyora etachonero abantu ngukubari in fact etachonero ngoja kwa gari abantu bangoja kukwa bangi sana tubata kwenda stadium na baba ko tanga mugusita isaini mugusino moke Fred Matiang'i ta kunyara tiga ba mpaka Capital Hotel roundabout watenene ejera twatene tukatanga ntu isaini na baro batene batanga ki ntu isaini tumana kumanyira mbichi na mbo ya abu ari ngyo ko endera elege mara kwetu ko chewatanga mugusita isaini ngyo ko chera machako ziga mate makweni naro jo ko nanga mugusita isaini inchwe ground teba muno ko teba inchukizi keguru Capital Hotel inchu ari town dinene ga risiko teba nga Fred Matiang'i ta isaini kuzen utika Fred mugusita isaini. And you see some of these things ngoda yuna ebintebi sangine taringa Matiang'i ekabirenke group chinyombe chichinene yes ngote biuruminto digiri Tanzania stability abero digiri Buganda because chinyombe chichinene chitariko kugamba onyore kabirenke gambe usenyombe nke kugamba no buoba sana gara gambe no buoba because tumaye chikura chino chinke bachumbe tubwate is 13 abachumbe 13 boka mbagwetiane lakini uso ko bangana yo president ubwata abachumbe 13 boko obo abari babwata abachumbe 80 na bande okugamba no buoba tokugamba nindikitamina chikabiri chinde chinene ama etenga kini nkora kende intingo ba impeached ni bwata abachumbe abaikoyo 80 nani bwata gusena abanyamatu gusen 70 gento lakini kororo bwata abachumbe gusen 12 15 ogo sikachika bire chinde chonzi okugamba no buoba na endo bwegenu okay